Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mainan mobil truk. Wow, keren sekali teman-teman. Ayo teman-teman, kita cari dulu wadahnya. Wow, ini ada wadah teman-teman. Ayo teman-teman, kita ambil satu persatu mobil truk ini. Wow, ini truk kontainer. Wow, ini truk towing, biasa angkut mobil. Wow, ini truk tangki trailer. Wah, keren teman-teman. Ayo teman-teman, kita cari lagi main mobil seperti ini. Mana tahu ada banyak mana, kasih tahu ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan mobil keren-keren. Wah, lihat teman-teman, di sini ada mobil apa aja ya? Wow, di sini ada truk tangki, ekskavator kereta api, bus tayo, bus telolet, bulldozer, mobil balap, mobil polisi, tank baja, truk molen, ekskavator. Wow, ada banyak mainan mobil keren-keren. Ayo teman-teman, kita ambil satu persatu, kita masukkan ke dalam wadah ya. Wow, ini bus tayo, the little bus. Wow, ini bus tayo warna merah. Sekarang apa yang terjadi? Wow, ini mobil off-road, biasa bermain di lumpur. Wow, ini truk tangki warna merah. Wah, keren. Wow, ini kereta api cepat. Wow, ini kereta api uap. Wow, ini kereta api Thomas teman-teman. Wah, keren. Wow, ini ada kereta api Thomas and Friends. Wow, ini bus telolet. Wow, ini mobil ambulans. Wow, ini mobil polisi. Wow, ini eskavator Peko Keru. Wow, ini eskavator Peko Keru. Wow, lihat teman-teman, ada motor GP, motor balap.
keren. Ada MotoGP teman-teman. Wow, ini ada bulldozer. Wah, bulldozernya belum lumpur ya teman-teman. Nanti kita bersihkan ya teman-teman. Wow, ini salender. Teman-teman, ini untuk pemadat tanah, untuk pembuatan jalan aspal. Wow, ini mobil balap warna merah. Wow, ini mobil balap warna hijau. Wah, ini mobil balap warna kuning. Wow, ini mobil keren atau truk keren. Wow, ini truk pemadam kebakaran atau mobil damkar. Wow, ini mobil truk pasir atau dump truk. Wow, ini mobil roket. Wow, ini tank baja militer. Wow, ini truk molen atau mixer truk. Wow, ini truk molen atau mixer truk. Wow, ini satu lagi teman-teman, truk molen atau mixer truk, mobil pengaduk semen. Oke teman-teman, main mobilnya sudah terkumpul semua. Udah sampai sini dulu ya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Terima kasih. Bye bye.